Koton khadi. Jotono khulumkha, o jorao, bo jorani jorao. Chwng tini o jagao ma phaimani khe mo hwnkhe GB. Chwng GB o phai sokphaikha, miyani je incident ni beparo je khoroksa belai serious wngnai injure, chini Jumi Debbarma. Bono chwng nugwi nai belai bwkha kosto wngkha, chwng buma-rok. Suru bono simiya, miyani je gotwi thangmani abo nugwi chwng borok baksa pal tongmani, phano chwng abo nugwi chwng hani borok baksa belai kha khamkha. Chwng borok nukha hwnkhe chini bwkhani mwktwi kwlaina se tei kunu lama kwrwi. Obo chini joto dophani bagwi abo mwktwi. O samung bo chini jotoni bagwi o samung. Haini bagwi chwng tongwi manliya tini o islam sitwng hwnwi chwng tini o bono naina hwnwi chwng oro phai sokphailaikha. Chwng oro chini TWF rok bai chwng Cholilam TWF ni wngnai chwng khorok sat jona, chwng khorok sat jona phai sokphaikha o jagao. Hwnkhe tabuk chwng ICU o thangwi malai laikha bo bai, bini mwkhang chwng nukha. Borok aswk sai maya kho, belai no weak wngwi tongo bo, bini condition swngwi naimani. Kokborok saiya tokra lokjak hwnwi sao. Ani bagwi chwng bono bo kok kaisa khe ta uanadi kha kha. Ani bagwi borok joto no borokno support khaidi, borokno bai sidi. Kaitor borokno kha kotor khaithung. Borokni yaktwino o samung rok mansithung. Obo kaisa laibuma kothoma bai swijak sithung. Obo magana kwthang sithung. Borok miyani je aswk tekto manjakmani, je buto khaijakmani, obo magana kwthang sithung hwnwi je borokno swngmung tongnai chini Iswrni thani o. Ani bagwi chwng tabuk nailai pailai, tabuk chwng nogo thanglainai, chwng Iswrni thani. Obo wngkha hwnkhe chini Jumi bini ama, bini chwng pal baksa tongo. Bono bai chwng chini bwkha, chini kha kaham, bo chini hamjakma bono chwng yapharo, chwng bo bai baksa tongo. Bo haino kha kotor khe chwng bo baksa jagao chwng tongwi tonglai mano. Bono bo chwng bini joto chini bwkha chwng yapharo. Bo haino kha kotor khe tongo. Bini ama, bwsajwkni abo hai sacrifice, abo hai samung kotor yakni rwui abo hai kotor mani. Bono kha thwini kok ya, abo kha kotor wngnai kok se, chini dophani jati rok chini